caucciu tiene. Sì non s'avà, no Maison ! Casa ! Au revoir à tous et merci de passer les fêtes avec nous. La fête, pardon, la fête pour les 1 an des Storti, n'est-ce pas Marie-France ? M'appelez plus Marie-France. La fête, disais-je, pour les 1 an des Storti. Rappelez-vous, ils vous ont fait pleurer, de grands moments d'émotion que nous avons passés ensemble. Et c'est pourquoi ce soir, ils sont venus, ils sont tous là. Dès qu'ils ont entendu ce cri, et pourvu que les caoutchoucs y tiennent. Et pourvu que les caoutchoucs y tiennent. Et pourvu que les tiennent. Et rappelez-vous aussi de grands moments d'émotion avec cette rétrospective sur l'actualité de 1999. C'était dans le journal télévisé avec Jacques Bastianese. Nous regardons tout de suite cette rétrospective. À vous, Jacques, n'est-ce pas, Benito ? Des enfants heureux, des monstres gentils. Comme tous les ans, les crèches prennent vie dans plusieurs villages de Corse. Une crèche vivante en images, filmée avec une caméra. Oh, Marie. Eccu, ghjunghjimu quì dunque in u presepiu vivu. Tù m'hà là? C'est bon. In u presepiu vivu cù Ghjiseppu quì, allora, Ghjisè, stu bambinu. Ùn la sapete chì ùn simu chè 23? Aspettate appena. Ah, bon, ah, è bè, ùn hè ancu natu. Allora, Maria, stu bambinu, ci fate quandu? Va bè, merci, merci, merci. Allora, Otto, allora, diteci appena, stu bambinu, quandu hà da nasce? Statemi à sente, stu bambinu, sò dui. Guarda, sò dui. Ciò ch'avete fattu voi sò miraculi. Oh, oh, oh. Bon, va bè, ci n'hè dui. Ma vecu chì ci hè dinù d'altri persunagi quì. Quale site voi? À mè m'anu dettu di fà u summeru, facciu u summeru. Bon, va bè, vi ringraziu. Ci hè un altru persunagiu quì, l'emu à vede. Pardon, spuntate. È quale site voi? Perchè ùn si vede micca ciò ch'o facciu eiu. Facciu què, è sò la prima in plus. Merci. Merci. Eccu, dunque, u presepiu vivu, aspetteremu in diretta nant'à France 3 per a prossima. Ah, ma vecu ci hè a ghjente quì chì s'avvicina, à mandà à vede ciò chì ci hè, ciò chì si passa quì. Eccu, ghjunghjimu dunque, s'affaccanu i rè chì portanu i rigali quì. Ci avvicinemu, tu m'hà là, tu prends. È allora, o amicu, chì purtate voi? Nous, on suit l'étoile à Caen. Ah, merci, merci, vi ringraziu, puntate, suffite. Tu l'hà là. È voi, o amicu, chì purtate? Chì hè statu, chì hè statu? T'hà messu sta faccia, eh? Veni, veni. È voi, o amicu, chì purtate? È bè, quì hè una bulla, quì vecu tuttu. Vecu chì stu figliolu serà una zitella è anderà luntanu, luntanu, luntanu. Merci, va bè, vi ringraziu. Eccu, Jacques, ciò chì si pudia dì nant'à u presepiu è l'affaccata di i rè chì portanu i rigali quì. Là, bon Natale à tutti. Vous n'hésitez pas à nous interrompre si vous avez du nouveau. Sans transition maintenant, Papa Noël. Jacques, les titres. Et les titres, Jacques. Papa Noël est déjà arrivé pour une partie de la population. Je veux parler des sourds et des malentendants. Un inventeur bastiais vient de mettre au point un appareil révolutionnaire. Notre reportage en images. Mesdames et messieurs, voici un appareil dont la haute technicité n'échappera à personne et qui, on le voit, rendra de nombreux services à tous les sourds, communistes ou non. Ghjuvan Pè, Ghjuvan Pè, mi senti, mi senti, Ghjuvan Pè, Ghjuvan Pè, Francescu, Ghjuvan Pè, mi senti. Miraculu, miraculu! Il est évident que les malentendants peuvent l'utiliser à l'exclusion, car il y a des exclus dans cette société. Jacques, c'est pas la voix de bouc. Sans transition, nous recevons maintenant le docteur Jean-Charles Colonna, maire de Corte, le portrait de Charles Friportu. Je suis né il y a quelques années, à minuit, entre une paire de lunettes et un pot de brillantine. Tel Judas qui embrassa Jésus, vous avez choisi comme adjoints deux de vos anciens opposants. Pourriez-vous éclairer nos téléspectateurs si vous ne jugez pas la parabole trop osée ? Au contraire, il faut oser. La parabole, j'ai le plaisir d'ailleurs d'annoncer aux Cortenais que leur ville sera bientôt dotée d'une parabole. En littérature, quels sont vos goûts, monsieur le maire ? Hein ? Nous sommes en direct ? Oui, oui, nous sommes toujours en direct. Êtes-vous un adepte du tennis ? Je suis pour tous les goûts, mais particulièrement j'ai un attachement pour Enrico Macias, que j'ai reçu dernièrement, et pour les filles, Enrica Zarai. Bonasera. Meteorulugia naziunale marittima. Allora, u tempu sarà cupertu, pocu cupertu, abbastanza cupertu, micca cupertu, à pocu pressu cupertu. U mare si n'hè andatu è e temperature sò 12 in Balagna, 3 per Saleia, 6 ci avvicinemu di Corti, 9 in Portu. Quelli chì anu ghjucatu u 12, u 3, u 6 è u 9 à u quartè anu guadagnatu furtuna. Stasera ùn pigliate micca Harley Davidson parce que ça gèle, ça glisse. Allô ? Monsieur Porto-Vecchio ? Oui. Est-ce qu'il y aurait un avis de tempête sur Porto-Vecchio ? Ne quittez pas, monsieur le président. O Hubert, chì ne pensi? È cosa mi ne futtu eiu, cosa ne pensu? Mi ne futtu pocu male, ci hè a timpesta, s'ellu si ne fala tuttu. Non, monsieur le président, pas d'avis de tempête sur Porto-Vecchio. Eh bien, je vous souhaite un joyeux Noël, pace et salute. Merci, monsieur le président. Nous devions aller le 31 du jour de l'an, tous les cinq manger au restaurant. Mais mon employeur, ce jour, ne m'a pas donné la fameuse prime que l'on appelle fin d'année. Alors, ce qu'on a fait, on est descendu à l'épicerie, où nous avons pris une boîte de riz, un peu de fromage, quelques tranches de saucisson, mais pas de nougat et non plus de calissons. 31 du jour de l'an, oh mon Dieu, qu'est-ce qu'on a ri. 31 du jour de l'an, bouillon cube et Vache qui rit. On a même pris une bouteille de vin de table qu'un des gosses a mis dans son cartable. Voilà, c'est la fin de cette édition. Je vous remercie de l'avoir suivie. Et au nom de la rédaction de France 3, je suis heureux de vous souhaiter un joyeux Noël. Ùn vi bastate più a salute, fumate l'erba di a vacca. Què sì chì hè tabaccu. Per voi quist'annu trè prufumi. Fior di cundottu è Cori in festa. Prudutti chì di più naturale ùn ci hè. Servite a casa! Aspetta, aspetta. Ci vole à riurganizà sta scena. Pigliatela in faccia, per piacè. Ùn fate cum'è sti strampalati, cumprate i scarpi Basta. Basta per ùn più cascà. Méfiez-vous des contrefaçons. Le seul, le vrai appareil photo jetable, c'est lui. Clic, hop. Clic è hop. Bonasera, cari amichi, cari amichi. Stasera simu in meza finale di Ficca Ficca, chì ti lu ficcu! Allora, avemu dui candidati, dui candidati assai, assai forti, perchè sò ghjunti in meza finale, è ci avemu à Antò è dopu ci avemu à Mariuccia, Mariuccia chì vene d'ind'è mè, Ricurdateci u vostru nome, Mariuccia. Elisabetta. Mariuccia, pusate Mariuccia, brava! Sciaccamanate Mariuccia, dui candidati assai, assai forti. Allora, Mariuccia, sceglite un culore. Rossu. Rossu, rossu per Mariuccia, furtuna per Mariuccia. Rossu, è Mariuccia chì principia. Allora, Mariuccia. Elisabetta. Mariuccia, prima quistione, quistione di geografia. Induve si trova, Mariuccia, le col du Fémur? À Saumur. Innò, Mariuccia, pigliate stu tempu, avete 5 seconde, riflettite. Vulia dì à Fémur. Brava Mariuccia! Brava Mariuccia! Elisabetta! 1-0 per Mariuccia. Allora, Antò, Antò, sempre geografia. Induve hè le mont de Vénus? Ma dorme quì, Antò? À Venise. Nò. Vulia dì à Vénus. Innò, innò. Innò, le mont de Vénus si trova sottu u villicu di a donna. 2-0 per Mariuccia. Brava Mariuccia. Elisabetta. Elisabetta. Allora, quistione di rapidità. State attenti. Quale fù chjamatu u babbu di a patria? Napuleone! Nò. Sambucucciu! Nò, riflettite, vi possu un pocu aiutà, ma micca troppu. Si chjamava Pascal. Pascal. Pascal Olmeta! Nò, Pascal. Pascal Arrighi! Nò, Mariuccia, Pascal. Pascale Dominique! Nò, eiu aghju un boulevard, oh! Un boulevard. Mariuccia, un boulevard. Pascal Rossini! Nò, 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 in Bastia, in Bastia. Via Santu Niculà! Nò, vicinu à Piazza San Niculà, Mariuccia! Ci site quasi. Biancarelli Cousin! Brava Mariuccia! Biancarelli Cousin, Pascal Biancarelli, chjamatu u babbu di a patria, 3-0 per Mariuccia. È avà quistione spurtiva. Antò, quistione spurtiva, questa hè per voi, nò? Quale hà persu in 1994? Nò! Eiu, eiu, eiu! Bravu Antò! Site voi chì avete persu in 1994! Bravu Antò! Bravu Antò! Peccatu per Antò, peccatu per Antò chì s'hè svegliatu troppu tardi, ma ritruveremu à Mariuccia in finale. Antò, ùn avete persu nunda, perchè avete guadagnatu u premiu di cunsulazione, è v'hà da fà piacè, ghjè un crocodilu negru! Bravu Antò! Mi face piacè, mi face piacè. Bravu Antò! Mi face piacè, sò veramente cuntentu. È tengu à ringrazià à Monsieur Biancarelli. Bravu Antò! Bravu Antò, Antò ghjè spurtivu, sà perde. Allora, dumane sera ritruveremu à Mariuccia in finale, Mariuccia contr'à Mariuccia. Ùn mancate micca quessu, ùn mancate micca l'occasione. À dumane è bonasera! Gary Michon. Des Antionaux, ouais. Attention, ce geste peut vous être fatal. Heureusement, U Teatrinu a testé pour vous tous les préservatifs du marché. Elasticità. Resistenza. Va bè, hè bonu. Exigez la qualité, exigez NPC, le nouveau préservatif corse. Fleury Michon, des Antionaux. Sega, c'est plus fort que toi. Salut, demeure chaste et pure, où on se devine la présence d'une âme innocente. À boire. À vendre, une Opel Corsa, état neuf, 12 000 kilomètres. Et puis, et rappelez-vous aussi des grands moments d'émotion. Videmu appena. Ùn site micca u babbu di quellu chì era in l'astronefle? Eiu. Sò eiu chì cumandava. Ho capitu. In l'astronefle, sicuru chì sò eiu. Sapete, tandu, simu partuti per salvà l'umanità. Eramu appressu à sti fasgioli. M'arricordu. V'arricurdate stu fasgioli? Vabbè. Ma sapete, ùn ci pudiamu sorte. Aghju un equipaghju eiu, mancu unu per salvà l'altru. Sta pillula sò pillule piene di falà falà, cusì m'hà dettu lu sceffu. Si parla più di manghjà, sò tuttu sburtulatu, in corpu ci aghju i culombi. Si sente gru, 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 datemi calcosa cù i tombi. C'est une honte de maltraiter les animaux. Aghju da chjamà a SPA è Brigitte Accardo. Per cuntrarià eranu ch'eiu aghju in lu mio corpu izzu, mettu sempre appena d'acqua in lu mio pastizzu. Ui facciu? Ui facciu? Ui fasgioli! Pour que vous puissiez faire votre jeu de mots de merde deux fois, aghju da vultà cusì per pudè mi ne tornà andà. Ùn si ne trova più, à pacu di rigalu, fasgiuloni cornesi. Avec o senza palu, ancu più pocu granu, castagni, amandule bionde, ancu puru s'è vo fate en trois exemplaires e dumande. Simu ghjunti à fà i fasgioli synthétiques à partir d'un schéma de leur empreinte génétique. Il y a un problème, mais c'est minuscule. Sò saliti cum'è rabbia, mais bon, on améliore la formule. Ui facciu? Ui facciu? Ui fasgioli! Induve simu quì? plaît, vous pouvez me dire l'heure ? Je sais pas, c'est écrit en chiffres romains. Ti sì torna abbagliatu? Mi stunava! Ma sarà pussibule? Sta roba giappunese, vai! Simu à a plagia è simu ghjunti in u western. Vulete fà? S'hè sbagliatu d'epica. Di l'amore. È d'ora. È di locu. È quella volta chì simu ghjunti à guardà tipi vestuti in biancu chì dicianu connerie, ùn sò mancu ciò ch'ellu era eiu. In latinu. Quellu peplum, peplum, per noi. L'hà fattu apposta. L'hà fattu apposta. Iè, perchè era intelligente quellu robot. Intelligente? Iè, era intelligente, era intelligente. Iè, cum'è mè, è allora? Oh, sirvite à mè è Micaelu, va bè? Allez. Hora gravum est, vi la dicu in latinu. Colpa vostra. Resultatem politica vostra, senatorem Flavius Bajonus. Vox populis! Per boccam meam, toujours denunciare nefastum politica capitalis! Shut up! Dominicus Vocinum. Criticae facilare solacito. Calmus, calmus, mes chers collègues. Leticam sterile et stupide. Revenare ad nostram pecurae. Le punctum quid praeoccupat nostram today, fajolum sumentae. Commencare à me courirem sur le fajolum, Julius Caesar rocasserum. Avem prevenire depuis longtemps tem le consilius. Onze epinus problemae de camalis. Quid camalis? Docker. Docker. On peut pas dire dokiris? Innò. Bon, autant de temps pour moi-même. Please, Fofò, la gare de Golgotha. Par là-bas, mais croce. Passaremus parola senatorum Edmundus Simeonix. Gratiae millem, o Ghjò Presidentus. Dependare da Roma, insupportabilis. Dovemus obtenere independentiam. Ta gueule, Gaulois! Calmus! È ùn insultare, sinon fora di u forum! Continuat, senatorum Edmundus Simeonix. Habemus solutionem per evitare problema transporturibus et big problema grevam camalis. Plantare numem fajolum Soissons. Quid CGT? Camalis grevam toujours. È STC? Sumentae toujours corsa. Alors, tu m'as là. Alors, Marius Cecchinaï, vous manifestez, hein ? Oui. Et vous, Marigot Giovanni Angélix, vous voulez la prime, hein ? Oui. Et vous voulez aussi la zone, hein ? Oui, non, non, pas la zone 1, la zone 0. Et si vous l'obtenez, alors, vous arrêtez la grève, alors ? Non. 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 È mustrerem determinationem nostra, sbaccaremus fajolum basetu. Le vase, le vase, le vase, le vase. Et alors, vous avez cassé le vase, hein ? Ah, tu vois pas qu'on a cassé le vase ? Eh oui, Jacques, vous avez vu ? Ils ont cassé le vase, hein ? Sans transition, une exposition remarquée, celle du CRAC, un reportage en images de notre spécialiste de l'art maison, Angelina Restecruche. Regardez ces œuvres, elles sont signées Igor Bouilly Didic. Il est le précurseur de l'art cyclotimographique. Igor a pour volonté première la démocratisation d'une forme d'art reconnue essentiellement de nos jours par quelques initiés. il nous laisse néanmoins l'inestimable trésor de ses sculptures inexposables. Cette porte symbolise d'ailleurs la volonté d'ouverture de l'artiste sur le monde contemporain. Un communiqué de la préfecture. Les extraterrestres signalés au début de cette édition ont été identifiés. Nous rassurons la population, ils sont totalement inoffensifs. On conseille simplement de leur adresser la parole avec des gestes et, si possible, des chants polyphoniques. Nous approchons de la planète culture. Liatevi, pigliate e fune, fate i nodi, spicciatevi, ci hè un periculu, danger maximum, applicatevi! Moi, mes animaux, je les soigne avec PA. PA, c'est pétrolane. Pétrolane, c'est bon pour le poil. Ça le rend téfal et ça colle plus aux fesses. Ch'elle hè bè, Sauvaggia. Pétrolane, c'est bon pour le poil. Pétrolane, c'est aussi efficace contre la chute des chevaux. Volnic, un être s'éteint, un volcan s'éveille. Attention, cet homme va réaliser devant vous en moins de 15 secondes quelque chose d'exceptionnel avec ses doigts. Cradolive Vaisselle préserve vos mains. Dumenicu! È babbu, cumu và? Cumu? Ùn la sapiate micca? Hè mortu. Hè mortu Artolizzu, u mo primu amore. Ah, mi si pare di vedelu ancu avà, cavalcà nant'à u so cavallu negru, à mezu à i chjosi, leggeru cum'è una farfalla. Face un pezzu chì vo ùn u vidiate più. Avà pisava 120 chilò è si spiazzava cum'è una gru. Chì cumpluttate quì tramindui? Hè mortu Artolizzu. Hè mortu Artolizzu? Ch'ellu crepi! Ùn mi ruberà più u mo pain chocolat à a ricreazione. Anghjulu Santu, mi pari bellu impenseritu. Mariuccia, sì tù? Lisabetta. Si passa d'affari strani, cara Mariuccia. Lisabetta, è cosa sò st'affari strani? Dumenicu si chjama Anghjulu Santu. È tù, mi chjami sempre Mariuccia. È u figliolu di Bartolizzu. U figliolu di Bartolizzu? U grande? Ma u figliolu di Bartolizzu, u grande! Hè u mo figliolu! U to figliolu? Bartolizzu m'hà tuttu pigliatu. Hà pigliatu a mo moglie è hà pigliatu i mo pains au chocolat à a récréation. Era avanti u matrimoniu. Una sera era in sbornia è mi sò lasciata fà. Ma avà chì ci pensu, u figliolu di Bartolizzu si tene cù u nostru figliolu. U so mezu fratellu. S'elli facenu un figliolu inseme, hà da esse un mostru. Figliolu caru, u nostru figliolu ùn hè micca u to mezu fratellu. Cumu? L'emu fattu inseme. È l'hai fattu tù. Iè, ma quand'ellu hè natu, era cusì goffu chì in clinica à a maternità l'aghju cambiatu cù un zitellu più bellu. È qual hè u nostru figliolu? U veru? U giardinaru. U giardinaghju? Cusì goffu. Hai fattu, eh? Ma a mo surella si tene cù u giardinaghju chì hè u so mezu fratellu. Innò, chì a to surella ùn hè micca a to surella, hè a mo figliola! Perchè? Voi è a moglia di u mo babbu... Perdonami, Mariuccia. Lisabetta, ùn ti possu micca perdunà chì mi chjami sempre Mariuccia. Chjama u to babbu! Quale mi chjama? Sò eiu. Vogliu divurzià è vogliu avè tutte e ragiò. Ùn mi possu micca difende contr'à Anghjulu Santu. È perchè? Hè u mo babbu. Ma allora simu parenti? Cum'ella hè chjuca a Corsica. Ma a to mamma qual hè? Mariuccia Dendè. Mariuccia Dendè? Una pinzuta! Vogliu more! Allora, Mariuccia! Lisabetta! Ma ti tengu cara, Mariuccia! Ma ti tengu anch'eiu caru, ma Lisabetta! Lascemuli stà, anu tantu affare à perdunassi. Ma voi, bellu giuvanottu, cumu vi chjamate? Ghjuvan Ghjaseppu, ma mi pudete chjamà Jean-Jean. Hè vera ch'ellu hè mortu Bartolizzu. Ùn ci pensava più. S'è no femu cusì ùn ci sortimu più, chì u testamentu di Bartolizzu face 642 pagine, hè scrittu chjucu chjucu. A sapia eiu chì Bartolizzu era un gran scrittore. Ma perchè sì mortu, u mo caru Bartolizzu? Mortu Bartolizzu? Ch'ellu crepi! I am still alive. I stopped the chocolate bread just à tempu. Ma chì sì bellu giuvanottu. Mi scusu, ma ùn site micca Mariuccia, quella di u feuilleton? Lisabetta, sò Lisabetta quella di u feuilleton, perchè? Oh, ghjè Mariuccia quella di u feuilleton, venite, venite. Mariuccia, vi possu offre qualcosa? Lisabetta, una cuppetta. Una cuppetta, tenì. Tenì, Mariuccia. Mariuccia, mi signate un autographe? È cosa hè què? Lisabetta, hè una cuppetta. Ghjè Claudia Schiffer, ùn face nunda, site micca voi, ma ùn face nunda, nò? Ma eiu ùn sò nè Claudia Schiffer, nè Mariuccia, sò Lisabetta una cuppetta. Allora, Lisabetta una cuppetta, a mi signate sta fotò, tenì. Uh, chì croce da disignu, eh. Merci, merci, Mariuccia. Salut, demeure. Ça va pas. Non, ça va pas. C'est pas grave. Fumate, eh? Fumate troppu. Vulete piantà? Allora, mì, pruvate què. Avete 10 diti, unu à ghjornu. Pruvate a mozzaditi. Mozzadite. Mozzaditi. Mozzaditta. Ah, oh. Allora? Ça marche. Ça Ça marche. 36,15, codice 8, 3 franchi è 62 occhi a minuta. Pruvate voi à fà a ceppa. Foca a ceppa, u fulminante sempre accesu. Arricumandatu da i pastori. Un début de match. Eh oui, Jacques, absolument, Jacques. Et on va essayer de commenter ce match, bien sûr, en direct depuis. Oui, oui, Jacques, une très, très belle action. Oui, l'arbitre, non, non, c'est le jeu, c'est le jeu, c'est un jeu d'homme, c'est un sport viril, une très, très belle action qu'on aimerait voir plus souvent. Non, non, il n'y a pas faute. D'ailleurs, l'arbitre a laissé l'avantage. Très, très bien arbitré de la part de monsieur Simonini, qui est arbitre international, je vous le rappelle. Je suis navré de vous contredire, Pierre-Jean, mais je pense qu'il y avait faute sur cette action. Non, non, il n'y a absolument pas faute. D'ailleurs, le joueur se relève, il se serre la main. Oui, il se serre la main, il n'y a rien, il n'y a pas faute. Non, non, Jacques. Mais Pierre-Jean, vous ne m'en voudrez pas de penser que l'action était quelque peu litigieuse et que l'arbitre aurait pu la sanctionner. Ah, but, malheureusement, et contre le cours du jeu, contre le cours du jeu, il faut bien le dire, Jacques. Une très belle action rondement menée par les Mauves qui se concrétise par ce tir de leur avant-centre. Un tir, disais-je, qui a surpris le gardien, mais qui a surpris aussi nos caméramans, de sorte que nous ne verrons pas ce but, au demeurant magnifique. Pierre-Jean, force est de le constater. Ce n'est pas grave, c'était un but magnifique, quoique peut-être entaché d'irrégularités. Malheureusement, nous n'avons pas les images. Mais de toute façon, ce but était à l'encontre totalement de la domination des jaunes. Donc l'association du Teatrinu avec ce numéro 9, ce jeune joueur qui monte, qui dribble, oui, une très, très belle action, il dribble, oui, oui, il passe tout le terrain, il tire, et c'est le but ! Oui, très, très beau but. Soyons sportifs, Jacques, et reconnaissons que cette action était très, très belle. Il faut reconnaître quand même ce qui est, ces jaunes sont nettement supérieurs. Nous sommes tout à fait sportifs, tout à fait. Nous revenons donc à cette action de jeu qui voit cet excellent avant-centre de l'équipe des jaunes, de l'équipe du Teatrinu, qui, grâce à son style caractéristique, va remonter pratiquement la moitié du terrain avec ce fameux dribble chaloupé que toute la Corse footballistique connaît, n'est-ce pas, Pierre-Jean ? Eh oui, Jacques, ce match nul va-t-il durer jusqu'à la fin ? C'est un suspense insoutenable. Pourtant, les jaunes dominent, ils sont nettement plus physiques que leurs adversaires. Nous le voyons bien sur cette action. Un très, très beau centre, un dégagement sur la droite, un débordement du joueur numéro, qui a un numéro dans le dos d'ailleurs, lui aussi. Un débordement de Pelé, le Brésilien, sur l'aile droite, un dribble, un très, très beau dribble de Pelé, un débordement et un centre. Et c'est une tête de Pelé, le Brésilien, qui était à la réception. Et c'est le but. Je m'emporte quelque peu, cela m'arrive rarement, mais je dois avouer que la qualité du spectacle que nous offrent les 22 acteurs de cette rencontre m'a fait quelque peu... Dunque, simu sempre in a piaghja di Memphis, induve ritruvemu stu gruppu di musica tradiziunale assai, assai cunnisciutu. Stu gruppu hà inregistratu una canzona chì hè dinù assai, assai cunnisciuta è assai, assai apprezzata. Avemu oghje cù noi u cantadore di stu gruppu tradiziunale, à quale emu à pone une poche di dumande. Ci pudete dì qualcosa nant'à sta canzona? Vi possu dì chì, oh, chì vi possu dì? Possu dì chì Mammone cunniscia Elvis Presley, chì l'hà cantata una sera è cusì cum'ellu s'hè passatu l'affare. Vi ringraziu. Avete qualcosa nant'à a spalla? Ùn la sò. Ma chì hè sta zitella à pianghje cusì? Dateli un bambò, dateli un bambò. Ma chì hè sta zitella à pianghje cusì? Dateli un bambò, dateli un bambò. Ma à mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, cù un pocu di glaçon. À tutti quelli. appassiunati di poker, date un jeton, date un jeton. À tutti quelli appassiunati di poker, date un jeton è date un jeton. À mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, cù uni pochi di glaçons. À tutti quelli appassiunati di football, dateli un ballò, dateli un ballò. À tutti quelli appassiunati di football, dateli un ballò, dateli un ballò. Ma à mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, cù uni pochi di glaçons. À tutti sti playmakers di a televisione, dateli un caleçon, dateli un caleçon. À tutti sti playmakers di a televisione, dateli un caleçon, dateli un caleçon. À mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, cù uni pochi di glaçons. À tutti quelli di Dallas o Châteauvallon, dateli un feuilleton, dateli un feuilleton. À tutti quelli di Dallas o Châteauvallon, dateli un feuilleton, dateli un feuilleton. À mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, cù uni pochi di glaçons. À tutti quelli chì facenu a depressione, dateli un mogadon, dateli un mogadon. À tutti quelli chì facenu a depressione, dateli un mogadon, dateli un mogadon. À mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, cù uni pochi di glaçons. Voi chì site quì chì ùn sapete chì fà, fate una réunion, fate una réunion. Voi chì site quì chì ùn sapete chì fà, fate una réunion, fate una réunion. À mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, cù uni pochi di glaçons. S'è vo truvate chì hè un bellu figliolu, dateli i fasgioli, dateli i fasgioli. Si vous trouvez que c'est un gentil garçon, servez-lui des Soissons, servez-lui des Soissons. À mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, à mè, à mè, datemi un pastizzu, cù uni pochi di glaçons. Hop là ! On ne bouge plus. Et attention, c'est contrôle, hein. Ùn decullate micca, o zitelli, hein. Ah là, j'en tiens, ça va aller. T'arricordi i flicchi d'innanzu? Ùn eranu micca i flicchi d'avà. In 1921 in Bastia, Bartolizza, u caccaru di quellu dettu u macellaiu, è Ginu Stronzega, Sartorius u Lucchese, anu urganizatu tutte e bande di Lupinu, Site Aurore, Montesoru è di a piaghja di Furiani. U scopu era di sviluppà u trafficu di fasgioli surattivi chì piacianu tantu à a nostra ghjuventù, detta Paulina, perchè scalava tutta da Corti induve era assai prezzatu u fasgiolu. È po u fasgiolu surattivu hè statu scupertu in a facultà di scienze di Corti da u prufessore Bergamozzi, dettu Jean-Jean, dettu Pedò, per via di i fasgioli. U 15 di lugliu, à 11 ore è 37 di sera, in un hangar persu à mezza zona industrielle, e bande adunite appruntavanu a marcanzia maladetta. L'hai una sigaretta? Nò, un chewing-gum, voli? Allora, un chewing-gum. Duttore, sò pronti i fasgioli surattivi? Quasi, tà, è voli sniffà? Sicura! Sò troppu grossi, ùn passanu micca bè. Vai à risponde. Vai tù. Ah, l'aghju detta u primu eiu. È bè, hè quellu chì dice chì face. Ma hè quellu chì sente chì curreghja. Chì hà nasu. Basta! O duttore, andate à risponde voi, eh. Allò, sò eiu. Ùn mi senti micca? Manch'eiu. Allez, ciao. Quale era? Dumenicu Guazzagaluppa, dettu u Sordu. In Corsica ùn ci hè manera di fà l'unione. Perchè? Sì cun elli? Nò, ma... Ùn ci hè nè ma nè mè. Perchè fate i fasgioli cusì grossi? Iè, perchè hai rispostu à u telefonu? Perchè ghjera un traitore. Luigi u Sardignolu, dettu u Scunciatu! Iè, sò eiu. È simu noi. È simu circundati da a pulizza. Pigliemu i fasgioli è scappemu! È prima tagliemuli in dui, perchè sò troppu grossi! Ùn pudete! Circondu a casa! Surtite di sta quì! Mani alte! È armi in pianu! Abel, l'ebreu! Surtite di sta quì! Circondu a casa! Liquidatore! Dettu Quadrucciu! Simu persi! Nò, chì sò quì, sò quì! Vogliu un avucatu! O allora un caramellu! Eh nò, ùn pò nunda, è po ùn emu fattu nunda! Ùn ci hè chè di fà smarisce i fasgioli. Sniffemuli! Site cotti? Tutti è sei! Tutti, nò, nò, tutti è sei, tutti è sei! Qui courait dans l'herbe, je l'attrape par la queue, je la donne à ses maîtres. Comme une chance, comme un espoir. Je me suis installé en Corse, là, je suis bien, là. Il y a tout ici, le soleil, le pastis avec les collègues, la plage, la rivière pour aller à la pêche, c'est le paradis ici. J'ai acheté un petit bout de terrain, là, hein, où je plante, je cultive, là, j'ai planté des tomates. Ce qu'il y a, c'est que la terre, elle est un peu dure ici à travailler, parce qu'elle est caillouteuse, elle est pas riche, elle est pas belle. Ce qu'il faut ici, c'est du bon terreau, un terreau bien gras, du terreau riche. Oh putain, con ! Le cabanon ! Le terreau riche, recommandé par le canal. Un homme, une femme, comme nos voix, badabadam, tabadabadam, toi et moi, badabadam, tabadabadam. Salute à tè, fratellu. T'as froid ? Vous avez un problème ? FLNC SA est à votre disposition. FLNC, Front de Libération Nationale des Caoutchoucs, à ne pas confondre avec le plastique. Un problème, toute une gamme de produits à votre disposition. 3615, code FLNC. Le bonheur, c'est simple comme une lettre anonyme. Toi et moi, badabadam, dabadabadam. Toi et moi, badabadam, dabadabadam. Toi et moi, badabadam, dabadam, badabadam, badabadam. Puttana gobba! Puttana gobba! Allez. Allez. À a salute. À i fasgioli. Sur Actv. La retraite à 25 ans ! La retraite à 25 ans ! L'IVG per noi ! La sigaretta gratis ! Sapete, ùn tocca bè. È femula finita cù ste cumedie. Sì noi ci n'andemu in Bastia subitu per vede a rimessa di i premii di u festivale, nè, Mariuccia? Eiu, u festivale hè veramente qualcosa propiu, ci sò andata è possu dì chì era veramente un affare splendidu. È c'era a rimessa di i premii, u Caucciu d'Oru, affidiemu subitu e fiure. Caucciu d'Or qui va être décerné à la personne qui va le recevoir ce soir, Monsieur Mattek. J'ai trouvé le premier film corse. Merci mille fois, Monsieur Mattek. Nous le regardons tout de suite. Dunque, stu filmu hè Listessa Corsa, l'esse di u nostru paese, è n'emu à vede avà una versione parlata, hè a prima volta chì s'hà da vede una versione parlata di u vostru filmu. Allora, stemu à vedelu è ne parleremu dopu. Hè detta. Aghju cripatu u pneu di a mo bicicletta. N'avete una pompa? Andate à piglialla là. Site bugiardu cum'è a fica. È a televisione corsa hè bugiarda cum'è a fica. Perchè chì ùn hè micca questa a vera versione. Là hè a vera versione. Capite, eh? Aghju una cacherella chì ùn ne possu più. Induve sò i gabinetti? Andate à cacà! Subitu! D'u scornu! Est-ce que cette rétrospective a eu l'heur de vous plaire ? Nous allons le savoir immédiatement en consultant l'audimat. Alors, Dumè, l'audimat, chì dice ? Eh bien, Daniel, l'audimat, contrairement à ce qu'on pourrait penser, il ne s'agit pas du tout, pas du tout d'une voiture Audi peinte en mat. Il s'agit d'un appareil très, très sophistiqué. Vous en avez un modèle ici. Il est relié directement à l'astronef qui est à des années-lumière au-dessus de la Terre, mais qui capte toutes les télévisions du monde entier. Alors, on va faire signe, grâce à la trabacca, à l'astronef. Voilà, il vient d'envoyer un message, il vient d'envoyer un message, le message arrive, il passe là, il vient dans la pompe, et là, normalement, on va savoir exactement si l'émission est regardée dans le monde entier. Alors, ça monte, ça monte encore, ça... Ah là, c'hè un prublema, eh. Il y a un problème, il faut absolument aider i storti à monter cet audimat. Il faut faire un appel, hein, il faut faire quelque chose alors, si vous voulez aider les storti. 3615, code Stortiton, envoyez. Envoyez ce que vous voulez, mais envoyez vos dons au 3615 Stortiton. Ils ont besoin de vos rires. Ils ont besoin de vous. Aidez-les, aidez-nous. Faites comme tous ces artistes qui se sont mobilisés. Envoyez, mandateci uni pochi di soldi, perchè aghju uni pochi di venù à cambià, a vittura nova chì cumencia à avè uni pochi di prublemi. Allora, mandate i vostri soldi avec nous, 3615, touche 3, France 3 Corsica, mandate. Pourquoi vouloir travailler quand on peut se reposer ? Même sous les oliviers, le soleil vient s'allonger, mais on se réveille toujours quand il s'agit de l'amour. Ah, piana piana comme c'est joli. Ah, piana piana c'est le paradis. L'autre matin, Régina montait sur son bourricot, sur le chemin de Piana, s'en allait au petit trot. Bruno qui passait par là lui dit : Ne voyez-vous pas combien votre âne est fatigué ? Laissez-le se reposer. Ah, piana piana comme c'est joli. Ah, piana piana c'est le paradis. Mais les calanques étaient là, toutes rouges au grand soleil. La bouche de Régina était d'un rouge pareil. Quand le garçon l'embrassa, Dieu sait ce qui se passa. Seule la Méditerranée pourrait vous le raconter. C'est l'amour, toujours l'amour. Ti, vous savez ce que nous disait Tino Rossi ? Tiens, justement. Mes enfants, si vous voulez durer dans la chanson, chantez l'amour. Et vous ne serez jamais déçus. Moi, je crois qu'il avait raison. Un beau jour, nos tourtereaux, pour se faire pardonner, échangèrent deux anneaux devant monsieur le curé. 6 mois plus tard, trop pressés, un petit Corse naissait. Ça fit mentir pour une fois, tout va piano à Piana. Je me souviens en 63, on a fait un gala à Calvi sur le port. Ah ben alors là, c'était la folie. Les jeunes dansaient, ils dansaient pendant qu'on chantait. Ça leur avait plu. Bon, chì colla l'audimat, bon, vogliu quì. On l'a gagné. Emu sciappatu l'audimat. Emu sciappatu. Hè surtitu u fax. Meilleure émission de l'année, I Storti è Faire Joie. On a gagné. Merci. On a gagné. Emu sciappatu l'audimat. On est content d'avoir fait mieux et on fera foi à la prochaine. tutti.